May samanan kabsat nga gundaway tinted ni Apo Diyos kada tayo. Gundaway tapno kakadwa tayo. Gundaway tapno ripaswan tayo kabsat iti inadal tayo nga leksyon kada ito nga lawas. Iti eskwela sa batina tayo kada ito nga quarter. Nga iti paulo na ti damag ti Hebreo. Kada ito'y maudpudi nga laldaw. Kita data yun kabsat iti lesson number 7. Dawatek nga agkararag tayo kabsat. Man nakabalin namin nga Diyos, amami nga dapat sa dilan. Umay da ka nga dayawen, umay kami nga agyaman ken ka. Dayawen da ka amang sikod ka, sika iti Diyos nga pudno kadagti inkarim, inaramid mo dagitoy nga agpaay iti pagimbagan. Agyaman kami ama, kasaan na kami nga binaybayan kada ito nga lawas. Kasti kunana ni Ari David, iti ko pamikit nagliktityas. When iti ko pa o Diyos, iti na materyalan nga bendisyon, ket inaramid mo nga nagliklikyas, tasaan kami nga nagkurang kada iti kasapulan. When iti ko pa o Diyos, iti na pisikalan nga bendisyon, inaramid mo mo't nagliklikyas. Tainted mo itinananay asanunat ni. When malabit o Diyos sa tadagiti kakabsat ni, nga limabas tadagiti panagsaksak. Ngem gapu iti ayat ken panakabalin mo saan mo en palubos. Nga digito'y nga kakabsat ni ama, ket nagsagabada iti nakarkaro. Ket itatan, babaen iti ayat mo inagasang isulat. When ure pa yung Diyos iti bendisyon ni nga espiritual, iti ku pamikat pagliklikyas. Da nakita mi nga di inaldawal-daw apan nagipagpagnami ken kababaen ti pamati. Ket adda ka iti kang kanayon iti abay. Kada ito nga gundaway amagyaman kami tainted mo kada kami daytoy nga oras iti panagatan mo. Dawatin mi nga rog nga ited mo kada kami ti bendisyon iti sirib nga gapu itatrono. Bendisyon iti panangidalan panangiwanwan iti nasanto nga Espiritu ti panagatan. Tapno ama, ti leksyon itata nga ingkam adalen, ket agpaay nga naimbag adamag nga agpaay kada. Pakawanen na kami o Diyos no anyaman digiti nagkurangan mi. Digiti ti dawaten mi kinaganak ko na Jesus. Amen. Akas ti ko nakakabsat, adatayon iti lesson number 7. Nagalisto laki din kakabsat, iti panaglabas, iti alaldaw. We are at the middle of the quarter. Tatal, sangapulo ketalo iti leksyon, 7 is in the middle. Katagyaman tayo kakabsat, iti leksyon nga inadal tayo kada ito nga lawas. Ket yasidag na kada tayo. Dagiti kapadasan, dagiti kakabsat tayo nga Kristiyano na Hebreo. Kadayjay panawen ni Pablo, ket makita tayo kakabsat nga dayjay nga leksyon nga inted ni Pablo agpay kadakwada. Ket may samot laeng anabalitukan abalbalakad nga agpaay kada tayo. Iti paulo, iti lesson tayo, lesson number 7, ket ni Jesus ti angla, iti kararwa. Sakbay ti amin kakabsat, agyaman kami, ta adda kayo, ket apaman, nga agrugin iti programa, makita mi kakabsat dagiti nagnagan nyo, adda dijay dagiti greetings yo, adamet dagiti dawat yo. Ketagyaman kami kakabsat, ta adda kada kayo dagiti kakabsat gagayem nga i-share yo. Daytoy nga panagiinadal tayo numo kasanuman pay ti kasimple na kakabsat. Ket nagbalin nga bendisyon met kada kayo. Adday ti kapadasan ni kada ito nga lawas. Umay na kami binisita da Pastor Arnold Ortiz kinday tanang asawa ni Emi. Ket inbaga na nga ninong una natin na kung aro di suda ti kasal siya iti officiating minister di nagkasal.
Digito nga duwa nga ayapen. Intun umayon dahil aldaw, that is Friday, kasta ko may tata. Digitay kakabsat nga membro iti iglesia na ijay Western Isabela District. Ket palagipan ni Pastor Arnold. Pastor, i-share mo mamut kada kami. Dayjay Sabbath School Lesson Review. Thank you very much. Ket iti makita mi kakabsat. Ket dayjay panang atal tayo, iti leksyon tayo. Ni Apo Diyos iti mangbinbindisyon. Apan tayo iti paset amayulo. Masarakan kabsat iti Hebreo 6, 19 ken 20. Basahin tayo kabsat. Isu nga ikutan tayo akas lamay sa asinipete iti kararwa. Inanama anapaypayso ken natibker. Ket sumrek nga agingga iti uneg iti abbong. Isu asinirikan ni Jesus akas la umununa kada tayo. Gapu kada tayo isu nagbalin apadi iti agnanayo. Kas iti kinapadi ni Melchizedek. Iti leksyon tayo kabsat. Irugi na iti maysa a problema. Anya dayjay a problema. Problema nga dagitoy akakabsat tayo nga Hebreo ket naidadanes da gapu iti pammatida. Ket gapu kadayjay nga pannakaidadanes da kakabsat. Imay iti pannakaupay da. Ket gapu kadayjay apan nakaidadanes ken pannakaupay dan. Imay metten iti panaglikod, iti daduma, iti pamati nga inawat da. You see the progress kakabsat, proseso iti panaglikod. Umuna, umay, dayjay pannakaidadanes. Intun no agdan iti pannakaidadanes. Umay metten dayjay pannakaupay. We are discouraged. Ket intun no umayen dayjay pannakaupay, umayen dayjay panaglikod. Ket iti leksyon tayo kakabsat. Adday iti inbaga ni Pablo anak amamak anagbalinan ken kapadasan dagiti naglikod. Basahin tayo ijay Hebreo 6, kapitulo 4, versikulo 4, ingana iti 6. Kastoy iti mabasa kabsat. Tasaan ang mabalin adagiti nalawagan idi na minsan. Ket naramananda iti sagot ana ilangitan. Ket naaramid da ana iraman iti Espiritu Santo. Ket nairaman da iti naimbag asao iti Dios ken dagiti pannakabalin iti biag a masungad. Ket kalpasan na simminada saan ang mabalinen a pabaruen ida iti panagbabawi. Idinto nga inlansada manen ang maipaay kadakwada iti anak iti Diyos. Isu inbainda iti sangwanan dagiti amin at tao. Kitain nyo dayjay grupo wenno iglesia dagitoy kakabsat tay nga Hebreo. Narigat kakabsat dayjay naglasatan da. Agsipud ka saan tayo nga masirek dayjay kapadasan da. Narigat. Dayjay naglasatan da kakabsat ket nakarigriga. Taytimay sa nga paset iti leksyon tayo, iti lesson number 1, inladawan iti leksyon tayo. Ngalimasat da iti nakulkul aparparikot, nakulkul a problema.
Ket dayjayan kakabsat iti nagbalin a rason. Iti panagayat ni Pablo ket sinuratan na kakabsat dagiti kakabsat tayo nga Kristiyano nga Hebreo. Adda dayjay balakad na. Denggen tayo dayjay balakad na kakabsat. Kadigitoy nga kakabsat, inladawan na ito'y binasa tayo Hebreo 6:4 ingana iti 6. Nga adda iti 5 nga napapateg a bendisyon nga nagbalin a kapadasan da. Umuna nga bendisyon, nalawagan da iti sao iti Diyos. Idi imay iti Ebanghelyo kadakwada, iti Santong Espiritu kapsat, linawagan na digito yung kakabsat. Numampay narigat da kumanga awaten da yung Ebanghelyo. Because they were enlightened, nalawagan da babayan iti Santong Espiritu. Inawat da yung pamati. Mikadwa nga bendisyon, nananamda iti sagot iti Diyos. Inyari kakabsat ni Pablo iti may sa kapadasan. Kapadasan nga arid na kunana ni Ari David, come and taste that the Lord is good. Dayjay nga saungan nananamda, they tasted. Iti inaldaw-aldaw a panagbiag da kakabsat. Nakita da, nananamda, dayjay bendisyon iti panangsurot da kini Apo Diyos. Mikatlo nga bendisyon, nairaman da iti Espiritu Santo. Amun tayo kabsat nga intun no awaten tayo ni Apo Jesus a manubot tayo. Jay karina ni Apo Jesus itid na iti Santong Espiritu nga isu iti mangidalan kada tayo iti amin a kinapudno. Manipod kada di panangawat da, they were still growing like an infant. Kasaladala maladaga kabsat, iti na Kristyanuan a panagbiag da. Kasapulan da, iti panangidalan, iti nasantuan ng Espiritu kadakwada. What an experience! Nairaman da, iti Espiritu Santo. Mikapat kakabsat a bendisyon. Naramananda, nairamanda, iti naimbag asao iti Diyos. Anyan nga nagsaya at kabsat. Datayo, igiganan tayo itataday chay, kuna tayo nga Biblia, the Holy Bible. Idi, awang payla ang kabsat, iti naimprenta nga Bibliada. Ngem no anya kakabsat iti nanggagda. No anya dayjay surat nga pinetpetanda nga isu iti basbasa da iti sinaguga nga agpaay kadakwada. Isu kakabsat iti rinamananda. Anyan kakabsat ang bendisyon. Di kalamak maudi. Kapadasan da iti panakabalin iti biyag ang masungan. They had that hope. They nga namnama kakabsat iti biyag nga masungan the coming life. They biyag nga agnanayon. Isu iti nangited kadakwada they ragsak kaday baro akasasaada. Ngaman niya napasamak kadakwada. Ibay day problema. Adda digitoy nga Hudyo nga saan da nga inawat iti pamati nga inawat digitoy nga Kristiyano nga Hudyo. Isudan iti nangidadanes kadagitoy nga kakabsat. Even the civil government imaymutan dagiti parikot kadagitoy nga anak ni Apo Diyos. Ludato makabsat iti kapadasan tayo so dayto.
Idi awan iti trabahador akas itata. Buena da ni Pablo. Ngum nakadadulaki din iti iglesia nga inaiwanan ni Pablo. Nagiin na dayuda dagiti iglesia nga inaiwanan ni Pablo. Anya iti nararamid ni Pablo. So we have what we call the Pauline epistles. Iti naramid na kahit babaan lang ti pa nagsurat ka. He wrote letters, admonitions, kada ito nga kakabsat. Kakabsat di Roma, kakabsat di Corinto, kakabsat di Efeso, kakabsat di Filipo, kakabsat di Thessalonica. Digito'y digiti sinusunatan. Digito'y digiti basa da di sinaguga. Agraman kada di tulag, which is the Old Testament. Malapit, nukitaan tayo kakabsat, iti setting tayo itatay, kumpirar tayo iti setting tayo, idi, tiyempo ni Pablo, malabit, iti may ngayan iti problema. Dayjay kurang iti panakabisita dagitoy kakabsat. Ket intun no panagkurang, agkurangan ti panakabisita di gito'y nga kakabsat. Ije pagtaangan da, ije sinaguga da. At dantumit kakabsat di gito'y umay. Iti panakasuot da, iti pamati da. At dantum di gito'y umay, nga iti inbaga na ije Biblia, kaslala karnero, nakakawos da iti karnero, ngem isudaket lobo, wolves in sheep's skin. Anya panggap da, dadaulin da, patayin da, dangran da, dagijay akarnero. In the absence of the shepherd, the sheep is in danger. Idi, uray pa'y itata. Isu nga, at dadagi pa nagsasautay kakabsat, there is no substitute for visitation. Dagiti kakabsat, iliwan da nga mabisita da. Dagiti kakabsat, iliwan da nga intunmapan dagiti pangpangulo, mangbisita kadakwada, mangikarar kadakwada. Dagitoy nga kakabsat, maiyeb kasda dagajay a problema. Anyan tong timapasama. No saan da nga mabisita. Daytoy kakabsat, iti mapasama. Umay, jay, panaglikod. I have a sad experience and I would like to relate it to you ta mainaig ka daytoy nga kapadasan kakabsat. Saan kung ibagbagangan ni Pablo ket nagkurang ti panagbisita na? No. Iti makita tayo adda iti problema. Ket ni Pablo sursurbaren na dayjay problema. Iti ibagbagak kakabsat. Kasapulan dagiti kakabsat. Nga adda kuma iti panaka bisita na. Ti kapadasak isu iti kasto. I have related this again and again. Ket kasapulak ni ibagatata in relation kada iti leksyon tayo. Siya iti kakabsat iti communication director iti Northern Luzon Mission. Ket adda kakabsat iti convention iti communicators iti Mountain View College. Iti communication director iti union ket di just alwad na nga ni Pastor Ladrin Fair. Naladaw kakabsat dayjay panaka alak iti budget gapo iti treasury iti mission. Ket di mapana kun iti union namuak nga nakagatang dan iti ticket da we rode on a boat. So napana kakabsat iti company ket gimatang at met. Adayu kadayjay grupo nga delegate iti North Philippine Union Conference
headed by Pastor Larry Fair. Kitidida kami ni Barko, I was arranging my cot bed. Ijiabay ko, damit iti may isang baro. Kaya we started the conversation. Isu tinagdamag ket kuna napapanamser. Iti insungbat ko, we were talking in Tagalog ket kuna. Apanak ijay Mindanao. Particularly Mountain View College. Imisem dito nga baro ket kuna na, sir, are you a Seventh-day Adventist? Buwan ko na. Kuna, taga-ano kamay? Taga-Bacolod ako. And then, he related his story. Isuna, may isa na engineer. Agtrab-trabaho kabsat, ito is Southern Luzon, the Tagalog region. Ket agawid iti Bacolod, tagbakasyon. Ti kapadasan na iti kusto ti kastoy. Duadang agkapsat, isuna ti inauna. Imay kakapsat iti nasakit a kapadasan, iti panagbiagda. Nagsarunong, handa mga nagsarunong agin asidag ti tiyempo. Ngam nagsarunong kapsat, iti panagsakit, ipupusay dagiti naganak. Kaya, he was relating the story. Di naudi, it was his father. Sad and unfortunate. Awan kakapsat iti bimbisita kada ito'y nga engineer. Adday ti karuba na nga lakay. He's not a Seventh-day Adventist, but he is a Christian. Napan, ket intid na ngabsat ti panagtulong nang nangruna kaday karara. The sad part of the story was, daytoy engineer who was a youth leader in Bacolod Central Adventist Church, who was a member of the choir of the church, slowly slipped out of the church, naglikod. We had time together. So, idi makadanon ni Bacolod at that is stopover, dinamag ko kada gijay, tripulante iti barko ko na. And I was told we'll be staying there about 3 to 4 hours. So I said, I have time ko na. Kinatungtong ko dito yung engineer ko na. I would like to go with you somewhere in Bacolod. Kuna na, sir, pastor, kuna na, dagtan day di kapsat ko. Kuna itid mo na itabag mo, we'll take a taxi. He obliged. Napang kami kapsat ijay Bacolod Sanitarium and Hospital, Bacolod Medical Center. Itata. Then I went to a door in one of the apartments. I knocked. The door was open. It was before Vesper. Iti Sabado. Kastoy yung oras. Idilukatan dahil akin balay. Nakita na, kuna na Eli, kuna na, apay ng tapa. I'm bringing someone to you. Idi nakita na, kaslala may isang ama. Inarapok na, dito yung nagtutubo. I don't know what happened after that. Dito ko na dahil siya yung nagtutubo. He wished to come back. Dito yung kakabsat, it is steps anya dahil siya ay adang problema. Malabit dagitoy nga Hebreo nga Kristiyano. Imay kadakwada dahil pan nakasuot. Dahil pan nakasuot nga saan malabit nga physical. No it is more on mental torture. Nga apan dagiti tattao
nga mga alilaw kadakwada. Ti resulta siminada. Anyamet kakabsat, iti resulta nga imbaga ni Pablo kadakwada. Umuna, saandan amabalin amapabaro iti panagbabawi. Pinadas ko kakabsat nga sirken daytoy nga sentence, saandan amabalin amapabaro iti panagbabawi. Naaramid da kadi dayjay basol nga imbaga ni Apo Jesus, iti basol kontra iti Santong Espiritu, iti basol nga saan amatakawan. Anya iti relasyon kakabsat, iti panaglikod, backsliding, ken iti basol maikontra iti Santong Espiritu. Maawatan tayo daytoy, no amuan tayo, no anya iti trabaho, iti Santong Espiritu. Ti Santong Espiritu isu iti mangidalan kada tayo, kadagiti amin a kinapudno. The Holy Spirit guides us to the truth. Ket intun nun idanon na tayo kadayjay a kinapudno. Dayjay mika lunga bendisyon na iraman da iti Santong Espiritu. Idi nga agpadpaidalan da nga mapanday ijay kinapudno. Saan da a kinuntra iti Santo nga Espiritu. Ngem gaputan na amuan da kakabsat dayjay kinapudno. Paglikudan da dayjay kinapudno. Saandan adinggan dayjay at timat, the still small voice of the Holy Spirit through our conscience. Anya na pasama, naglikod ta. Isuman, lagi pun tayo dayjay balakad kakabsat. Una na, do not quench the Holy Spirit. Kasalala apoy iti Santong Espiritu. Saan mo asubsuban dahil ta Santong Espiritu? Kasano pa ng subsub tayo kabsat? How do we quench? Iti tunggal inggagara apa nagbaso. Every act of deliberate sinning, we are hurting the Holy Spirit. We are quenching the Holy Spirit. Ket gaputa saan tayon kakabsat nga denggen dayjay nga balbalakad ti Santong Espiritu. Slowly yet surely agin inayad tayon nga maian anod kadayjay agos iti normal a panagbiag. Saan tayton amangnen, saan tayton amarik na. Iti panagtrabaho ti Santo nga Espiritu. Ket pumanaw to. Ijay, kunana ni Pablo, saan dan amabalin, amapabaro, iti panagbabawi. Tapay, awanan iti panagbabawi, taawanan ti Santo nga Espiritu, nga mangtubngar, mangbabalaw, mangidalan, kadatayo. Anya pa'y tinapasamak kakapsat. Dahito'y tinadagdag sinmanet. Kunana ni Pablo, inlansada manen ni Jesus. When we deliberately sin, na iturong na tayo kadayjay panaglikod, ilansatay manen ni Apo Jesus. Daytoy nga aksyon ket addaan iti desisyon. Daytoy kakabsat nga nabindisyonan ulitek manen dagiti lima nga bendisyon. Nalawlawagan da iti sao iti Dios. Naramanan da iti sagot iti Dios. Nairaman da iti Santong Espiritu.
Naramananda iti kinaimbag iti sao iti Dios. Nagbalin a kapadasan da iti panakabalin ti masungat iti biag. Ket uray pay no digitoy nga bendisyon ket naited kadakwada. Nagdesisyon da na aglikod inted kakabsat the figure of speech ni Pablo nga nadagsen. We are nailing Jesus again anew in the cross. Ilansada manen ni Jesus. Iti may katlo kakabsat. Ibabainda iti Diyos kadagiti tao. Kitain nyo dahil transition kakabsat. Umuna, pumanaw ti Santong Espiritu. Gaputawanin ti Santong Espiritu saan dan ang mapabaro iti panagbabawi da. Ni kadwa, ilansadan manen ni Jesus. Ket ti may katlo, ibabainda iti Diyos kadagiti tao. No iti bagana, iti adipen ni Apo Diyos kakabsat. Nga iti kabibilegan, the strongest sermon in favor of Christianity, ket isu iti pudno panagbiag anak Kristiyanuan. Susurutin iti panagbiag ni Apo Jesus. The worst curse of Christianity is no dayjay a panagbiag iti maysa a mamati idi ket ibabainnan ni Apo Diyos. Anya rami din na. Nadagsin kakabsat dahil sa una ni Pedro. Nagbalindan akas aso nga subyenda akanan iti isarwada. Anya nga kakabsat, kabil tayo lang yan. Anya iti panakaamod iti tao kadatayo. Iti panakaamod saan nga mga ti makarimon, saan nga umiinom iti ara, saan nga agsigsigarilyo, saan nga agsugsugar, saan nga bigatuti ang muna. Ngam anya nga ta, no into no at makita ta, ket day dyan nagliko. Isumatan iti numero 1 nga adabisyon. Ubuno mo kakabsat di kanya bisyo. Kitaam, day dyan naglikod at akin ko na. Day dyan kunana ni Pablo, ibabainda iti Diyos kadagiti tao. God forbid nga kastoy iti kapadasan tayo kapsa. Iti pagyamanan tayo, iti leksyon tayo, inted na iti sumbat, iti problema, iti panagliko. Ket dayjay inted di Pablo kadagiti kakabsat tayo mga Kristiyano nga Hebreo is a very practical piece of advice kada tayo. Tapay, umay kada tayo iti tiyempo kakabsat nga saan ang napadasan dagiti kakabsat tayo nga Hebreo. Dahil panakailunod, persecution will come. Dahil panakailunod, panakaidadanes, dagiti mamati sakbay ngayay ni Apo Jesus. Ket saan ang nagbalin a kapadasan dagiti namati nga imun una. Anya kakabsat, dayjay nga sumbat kada ito nga problema. Basara ka ni paset amayulo tayo. So nga subyan tayo ti paset amayulo. Hebreo 6:19 nga 20. Isu nga ikutan tayo akas lamay sa asinepe iti kararwa. Inanama na paypaysukan na tipker. Ket sumrek aginggay iti uneg iti abbong. Isusumrek ni Jesus akas laumun una kada tayo gapu kada tayo. Isu nagbalin akangatwan apadi iti agnanayon. Kas iti kinapadi ni Melchizedek. Anyan kakapsa. Iti bagbagan ni Pablo. When umay iti suot, when umay dagiti problema, ngem no adda ni Jesus nga isu
iti angkla iti kararwa tayo. That is the title of our lesson. Natibker tayo kakabsat. Iti panaglayag dagiti bapor, baluto, iti baybay, masapol nga adda iti angklada. The bigger the vessel, no kasano kadakkel di barko, kasjamot ti kadakkel kakabsat di angklada. Taintun no umayen dayjay bagyo, agsapul kakabsat di kapitan iti puerto nga pangililembengan na dayjay nga barko, ibabada dayjay angkla, tauray umay kakabsat dayjay na dawel a daluyon, dayjay a barko gapu ta nakaangkla isu ket natalgay. Iti ibagbaga ni Pablo kakabsat nga ikutan tayo. Among dayjay ikutan. Dayjay sa ikutan ket nga ununeg ng jekta ko. Nga ni saan tayo akayat nga isina ikutan tayo ni Apo Jesus nga isu iti angkla iti kararwa tayo. Taapay isu iti inanama iti napaypayso ken natibker apamati tayo. Intunukit kitain tayo ni Apo Jesus kakabsat. Anyaman tu umay aparikot kada tayo. Ammo tayo nga adda iti talged tayo ken kuan. Taapay. Apay nga agtalek tayo ken Apo Jesus. And I would like to bring you back to the lessons that we have studied. Umuna agtalek tayo ken ni Apo Jesus ta isuna ket Dios. Indeklara ni Apo Jesus, ti tronom o Diyos, aglanayon ket awaningan. Agtalek tayo ken ni Apo Jesus ta isuna iti naikari nga anak. Inururay, manipod ken ni Adan, ingana di panakayanak na, nga matungpal da di kari ni Apo Diyos. Kit ni Jesus iti nakatungpalan na dayjay akari. Agtalek tayo, ta ni Jesus isu iti kabsat tayo amatalek. Malagip yu di inusar ko nga term. Isu na iti manong tayo. Matalek kabsat, nga iti tarigagay na di pagimbagan tayo. Agtalek tayo ken Jesus, agsipod ta isu iti nangited, mangmangted iti panagina natay. Pinakawanan di iti basbasol tayo. Inted nanday di inana ti kararwa tayo. Inted na pait aldaw a panagina na, nga isu iti paginanaan tayo. Agtalek tayo ken Jesus, ta isu iti matalek apadi tayo, mangibabaet kada tayo. Saan tayo nga makaasideg iti Ama ta managbasol tayo nga adda ni Apo Jesus nga mangyasideg kada tayo iti trono iti parabor maayan ti Ama. Agtalek tayo ta ni Jesus isu iti kampyon tayo, inabaknan ti kabuso. Anya iti kunan at eleksyon tayo kapsa ni Jesus ti angkla iti kararwa. Umay iti bagyo, umay iti suot, umay dagiti parikot, umay iti panakailadanes. Ngem no ikutan tayo ni Jesus nga isu ti angkla ti kararwa tayo. Natalget tayo. Kahit ko kamsat nga i-conclude, panday di panaginadal tayo. Agsipod ta ti title iti lesson tayo ket Jesus ti angkla ti kararwa tayo. Inalak kabsat dayjay
Ilocano nga imno tayo, dadaya ko na tayo nga Seventh-day Adventist hymnal, iti imno 366. Iti paulo na, addamet la nalagda nga angklam. Pinili kagabsat, dayjay meka 5 di maudi, ni stropa na, ken koro na. Kastoy iti ikang kanta tayo. Intun masaripatpatan tayo. Ruangan a perlas iti puerto. Langiten ti pagsangladan tayo. Taijay awan ti bagbagyo. Ti koro una nakabsat. Adda ang klami ana lagda. Amangi gawid ti kararwa. Kaano man di kamayagos. Tati ang klami. Isu ni Jesus. Anya ti problema di iti Hebreo. Malabit isumit a problema tayo. At dadigiti Hebreo nga nagliko, sapay kumatasan tayo nga nagliko. Tapay, adda ni Jesus, nga isu iti nalagda nga angkla tayo. Adda ni Jesus, nga manggigawid ti kararwa tayo. Adda ni Jesus, nga saan na tayo apalubusan nga maiyagos. Adda ni Jesus, isu iti angkla tayo. Asideg tayon kakabsat, iti ruangan dayjay a perlas a puerto. Asideg tayon, ijay langit nga pagsangladan tayo. Awantun ijay, iti parparikot, awantun ijay, iti bagbagyo. Ni Apo Diyos tun, iti agnanayon akadwa tayo, kenday dayawin tayo. Pagkararag tayo karabsan. Agyaman kami amay iti leksyon ng inted mo kada kani. Agyaman kami iti balakad ni Pablo kadag iti kakabsat ni Hebreos. Agyaman kami o Diyos, tadan ni Apo ni Jesus ti anak mo, nga isu iti nagbilag, nga tibker si bibiyag na angkla iti pamati ken kararuan. Tulungan na kami ama. Nga iti tiyempo mo umay iti parparikot iti panagbiag. Suot iti panagbiag. Bagbagyo iti panagbiag. Makita mi saan nga dagijay nga bagyo. No digit di makita mi o Diyos, di anak mo nga kaduami. Ipalagip mo kada kami ama. Nga uray payi iti nagdalyasat da iti baybay iti Galilea. Ti anak mo ket maturog. Idi umay iti bagyo. Nagbuteng digiti adalan. Ngam idin nga inbaga ti anak mo Diyos. Tal na. Tinungpal ti angin. Tinungpal digiti daluyon. Ket umay iti pudno atan. Dawaten ni Ama, nga ited mo kada kami iti talna, iti panagbiag. Mabalin kami nga agtalek ken kasi kay ti Diyos, nga ano nagkarika, aramidem de. Ited mo kada kami di security o Diyos, dayjay a panagayat mo. Ited mo kada kami, dayjay kinatibker iti pamati, gaputan na iangkla kami, ni Apo Jesus, isu iti angkla. Bendisyon mo Diyos, digiti kakabsat ng kaduami nga nagata. Sapay kuma, tada ito nga leksyon, ket nagbalin nga bendisyon met kadakuan. Agyaman kami, maneno Diyos, di ang sa